Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Musholla Babul Jannah, salèrana sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Azim beserta sadhâjâ majelis keluarga. Yang terhormat segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka temu kangen dan haul akbar dari Ikatan Santri dan Alumni Musholla Babul Jannah. Yang terhormat Bapak Kepala Dhisa Dempo Tèmor beserta sadhâjâ aparatur èpon. Mon dâ' kipas mènta tisu. Potong. Sadhâjâ para tamu, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Aèng polè. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nèka ghun bâdâ gelas manono. Sebagai tanda ucapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng ajunan pagi arè samangkèn diizinkan oleh Allah, ditakdir oleh Allah, kaangghuy bersama mengikuti secara seksama satu acara yang digagas oleh teman-teman Ikatan Alumni Musholla Babul Jannah, dan juga dhân kaulâ bân ajunan arè mangkèn ka'dinto èlong-papolong polè malè enga' ka ghuruna. Karna tanpa bâdâna ikatan alumni, nèng akhèr samangkèn ka'dinto suatu hal yang sangat fenomenal, kaulâ bân ajunan kaloppaèn ka ghuruna. Mangkana jhâ' kasambu' mangkèn nèka è man-ka'dimman ada dua ikatan yang sedang marak dilaksanakan. Pertama, ikatan famili, nyamana IFAMI. Sè nomer dua, ikatan alumni. Dua nèka mangkèn perpa'an marak di mana-mana. Kaulâ enga' lambâ', tadâ' sè bângal mabâdâ ikatan famili otabâ bani itu mon bânnè katoronna kèyaè. Kaulâ ghi' ta' toman mangghi mon lambâ'. Sè bâdâ nè Bani Isbat. Buru ghâghâ. Tèngghi. Mon bâk ngatèmor sakonè' bâdâ nyamana Bani Ruham. Mon bâk ngalao', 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 ngalao' Bârânyar nyamana Bani Zubair. Èngghi Bârânyar. Ghi' kaulâ ghi' ta' toman mangghi'in mon dhimèn kaènto Bani Marsidin, Bani Dulami, sobung. Kèng mangkèn ka'dinto. È bân-sabbhân bâdâ kagiyatan, kagiyatan-kagiyatan, terutama marèn tellasan, ka'dinto para rabu pas bâdâ acara. Acara nèngghi ka'dinto ikatan famili, bani-bani, bhâghus ka'dinto adalah dipelopori, dimotori oleh kiai maupun bukan kiai. Ikatan alumni jhughân sapanèka. Pamoter bhâi, pamoter. Oke. Ikatan alumni jhughân sapanèka. Dhimèn ka'dinto para tarètan, kaulâ jhârâng mangghi'in bâdâ nyamana ikatan alumni pondhuk pesantren. Jhârâng. Kèng mangkèn ka'dinto ta' osa pondhuk pesantren, mosolla, madrasah, nèka bâdâ ikatan alumni. Ada apa ini sebenarnya? Saya, kan, toh, kita bahas mangkèn. Pon, saya bahas. Para rabu, andaikan ka'dinto sèttong hokom, ka'dinto hokom ka'dinto bâdâ berputar menurut sebabnya. Al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Hukum itu ada, hukum itu lahir menurut sebabnya. Bila mana sebab itu tidak ada, maka hukum ka'dinto tidak akan mungkin ada. Bila sebab hukum itu ada, maka hukum ka'dinto pas bâdâ. Ka'dinto hukum. Sapanèka jhughân fenomena-fenomena hal-hal sè anyar-anyar ka'dinto pastè didasari bân sebab. Ma' dhâddhi kabâdâ'ân enga' samangkèn, para tarètan. Dhu jhâ' ayat Al-Qur'an èpatoron kèng karna bâdâ sebab. Ngèrèng ngajhi. Allah nèka matoron Al-Qur'an nèka dua tahap. Pertama, tahap bungkol 30 juz sekaligus. Das. Bilâ ka'dinto, Kè Musleh? "Inna anzalnahu fi lailatil qadar." Dos. 30 juz langsung toron. Bulân napa? Bulân Ramadan è malem Lailatul Qadar. Terros èbirji' bân Allah, ghâni' sakonè'. Awwal toron, nèka bânnè sè 30 juz, Ma'. Bânnè sè 30 juz. Awwal toron, sè nèng è Gua Hira ka'dissa', sè pas bâdâ dhâbu, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Ghâruwa ulama bâdâ sè adhâbu malem 17 Ramadan. Èngghi, Ma', èngghi? Karena kejadiannya ka'dinto yaumal taqal jam'an, yaumal furqan, yaumal taqal jam'an. Jadi pada hari, pada waktu itu adalah hari ya di mana dapat dibedakan antara yang benar dan tidak benar ketika berkecamuknya, bertemunya dua pasukan. Nèka Badar, tanggal 17 Ramadan. Wis. Dâ' budi, dâ' budi, èbirji' bân Allah. Èbirji'. Sè marèya 30 juz, ghâruwa juz 30. Makana kan wisuda juz 30. Bânnè 30 juz. Nèka mangkèn nèka kanto wisuda juz 30. Malar moghâ sè juz 30 dhâr dhuliyâ marè 30 juz. Amin. Nah, nèka. Ya, anapa para rabu? Jhâreng tidak ada sesuatu yang mustahil. Tèngghi. Pon. 30 juz. Juz 30. 30 juz nèka ternyata lastarèna sè ècèl-cècèl sareng Allah ka'dinto para rabu ka Nabi Muhammad, abiddhâ bârâmpa taon? 22 taon, 2 bulân, 22 arè. Apal? 22 taon, 2 bulân, 22 arè. Dhâddhi sè pas marèya ayat ka'dinto toron ka Nabi Muhammad, jumlana 30 juz, nèka 22 taon, 2 bulân 22 arè. Masa' kèyaè? Ghânèka can sejarah, ghulâ padâ ta' kajeppo' jhughân. Ngghi? Kabbhi nèka para rabu mengandung sebab. Conto, èbèrri'ana conto bi' ghulâ. Bâdâ ayat sè nèka, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Saongghuna bâ'na jârèya Muhammad, ta' kèra bisa aberri' hidayah ka orèng sè èkacintaè bân bâ'na Muhammad. Tapè Allah bhâkal aberri'na hidayah dâ' ka orèng-orèng sè èkasokanè sareng Allah. Anapa ayat nèka ma' toron? Karna Nabbhi Muhammad maksa kadhi ponapa kaluwarga-kaluwargana sè Islam kabbhi. Èpa-Islam kabbhi sareng Nabbhi Muhammad. Ètegghur bân Allah. Ta' bisa, ya Muhammad. Hidayah jârèya bânnè paècèr-cèr apa can bâ'na, apa can engko' sanèka. Ngartè? Mè' Nabbhi Muhammad èpasanèka sareng Allah. Anapa polè ghun Muhammad Musleh Adnan? Apidato orèng sè atoro'a kabbhi, malarat, kè. Sè pentèng ghulâ la pidato, toron molè. Terros ka acara kedua. Atoro' ta' atoro', dâ' masalah. Orèng Nabbhi Muhammad nèka maksod dâ' remma. La bâdân kabbhi pamaso' Islam malè atoro' kabbhi. Ètegghur sareng Allah, apa polè ghun Muhammad Musleh Adnan? Mangkana tugasna napa kita nèka? "Wa ma alaina illal balaghul mubin." Tugas kami tidak ada kecuali hanya menyampaikan. Sè pentèng la marè madhâbu, sè pentèng la marè madâpa. Kè Abdul Azim sè pentèng la marè madâpa. Kè Abdul Azim sè pentèng la marè mabâdâ acara enga' nèka. Dhâggi'-dhâggi' nèka para rabu, èssèna ka alumni, ètoro' ta' ètoro' bân alumni, ta' masalah. Abhâreng ta' abhâreng bân hidayah, nèka kasokanna Allah. Wis, anapa? Mangkèn nèka èfami ma' bânnya', ma'. Èman ka'dimman, ikatan famili, ikatan famili. Karna mon ta' èbentuk èfami, bânnya' rèng-orèng mangkèn kaloppaè kabâlâna. Bhender? Kaloppaè kabâlâna. Sè makaloppaèn kabâlâ nèka rata-rata dhunnya. Dhâddhi mon rèng ta' andi', ta' patè yang. Mon rèng soghi, ya. Napa polè pas soghina luar biasa. Dhâddhi makè pa' popo ya ako. Lèma popo ya. Tang lèma popo. Ngghi, bhender. Mon ta' andi', du popo èlang. Èbentuk pas. Èbentuk napa? Ikatan famili. Bhâghus è kèyaè maupun bânnè è kèyaè. Setuju ghulâ. Ya atorèn. Mandhâr terrosa. Amin. Èlmo sè kodhu èajhâri nèka napa kodhu èlmo faraid malolo? Bânnè. Napa kodhu èlmo hokom malolo? Bânnè. Termasuk sala sèttong èlmo sè kodhu èajhâri adalah èlmo nasab. "Ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum." Ajhârâ dhibin kabbhi dhâri nasab-nasab dhibin kabbhi, sopajâ dhibin kabbhi malè nyambhung kaluwarga. Tanya'aghi embana andi' tarètan bârâmpa. Tanya'aghi majhâdhi'-majhâdhi' ka'emma, dhâri eppa', dhâri embu', malè nyambhung. Karna panèka ampon la ta' patè asambhung. Ma' pojhur pahasan-bisanan, paètemmo jhâ' la-bhâlâ. Bânnya' mangkèn, nèka sallasan-bisanan, paètemmo jhâ' bhâlâ. Jhâ' kita bisanan, ta' ètemmo jhâ' bhâlâ. Èngghi, bhender. Malah dhâng-kadhâng pas tabra'an neng sepeda motor. Atau ka du popo sè tabra'. Adhu, bâ' entang du popo èko. Nèka tarètan kabbhi nèka, ma'. Kaulâ nèka tarètan sampèyan, èako ta' èako. Pokokna kaulâ tarètan sampèyan. Sampèyan tarètan kaulâ, èako ta' èako pagghun kaulâ ngako sampèyan tarètan kaulâ. Termasuk sowarghâ bhâreng kaulâ. Pokok ghulâ la tolongè, jhâ' ghulâ la ngako tarètan. Ghi' empèyan maso' ka sowarghâ ghulâ noro', la pas akentèngnga ka empèyan. Parkara sè akentèng dur-nyolodur. Wah, ta' tao ka jhâlânna, nyarèya sè tao ka jhâlân. Kèng malar moghâ tarèma salamet kabbhi. Pon, bâdâ polè ikatan alumni. Anapa ikatan alumni nè mangkèn ma' cè' bânnya'an? Karna bânnya' santrè ampon kaloppaèn ka ghuruna. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ghulâ atanya ka empèyan. Saporana ghulâ ghering, kèng jhâ-kajhâ. Èngghi. Asuntik katako'. Mon nyuntik segghut. Yâ, arapa? Kèn, ghulâ matora. Dhu, tokang syuting rèpot. Kemma rè sè siaran langsung syuting dâri sè kemma? Anu, sè kemma? Oke, mara, pateppa'. Posang rè polana, cora' siaran langsung, cora'. Mara, mara. Wis. Mon seppo-seppo rè ta' tao ka siaran langsung. Torè, ghulâ matora. Empèyan terro andi' na' poto sè bhâghus? Ongghuwân. Ternyata terro andi' na' poto sè bhâghus nèka. Ghulâ mangghi dhâbuna ba'dul hukama. Torè, pabi ghulâ èkiyasaghina. Orèng nèka dhâng-kadhâng pas ngoca' sapanèka, "Engko' rè la bis-cabis ka kèyaè, ghâjâ' kèyaè dimma sè ta' ècabisi bân engko', jhâ' marè kabbhi." Marè ko' la. Dâpa' ko' man-dhâmman. Ghâjâ' sadhâka engko' la èkasadhâkaè. Tang ana' ma' ler-meller pagghun. Bâdâ apa rè? Sanèka, ta' ènggi? Ternyata konsletna nèka nèng dâ' remma. Bâdâ dhâbu nèka. "Man asa walidayhi," saya ulang, "Man asa walidayhi lam yara surur fi waladihi." Sapa orèng sè dhârâka dâ' ka rèng seppo duwâ'ân, ka rèng seppona maksodda, dhârâka, maka orèng ghânèka ta' kèra mangghi'in kabhunga'an è dhâlem ana'na. Sampèyan mon pottrana sampèyan ngabdi ka sampèyan bhunga? Ènggi? Coba, ana'na mon ngabdi ka sampèyan bhunga? Alhamdulillah. Dhâddhi pas tundhu' ka sampèyan, akhlakka bhâghus ka sampèyan, bhunga? Maka sampèyan kodhu mabhunga rèng towana. Sedangkan rèng towa nèka bâdâ tello', ènggi kan? Rèng towa dhibi', sè makabin nyamana mattowa, sè nomer tello' ènggi ka'dinto sè ngajhârin èlmo. Wa huwa afdal, sè ngajhârin èlmo nèka sè lebbi otama. Berarti ghulâ bân sampèyan mon ana' terro dhâddhi ana' sè mapan, jhâ' kadhârâka dhâri tello' macem rèng towa nèka. Rèng towana, mattowana, ghuruna. Lho, rowet rèya. Dâ' emma' rèya, Pak. Langantang ta' patè nyaman. Jhâ' rèng mangkèn nèka anu, lik-tabâlik. Jâèpon Habib Amin ka'issa mangkèn nèka teppa' ka az-zamanil ma'kus al-mangkus. Zaman lik-tabâlik. Anapa ma' èkoca' zaman lik-tabâlik? Sè kodhu ser-ser barokana ta' èser-ser, sè kodhu ta' èser-ser barokana èser-ser. Torè. Rèng towa duwâ'ân ghi' bâdâ, mattowana bâdâ, ghuru ngajhina ghi' bâdâ. Ghânèka ser-ser mon nyarè barokah. Mon nyarè barokah ka war-lowar, ta' ètemmo dâ' emmana ghâruwa. Ta' ollè, Kè Musleh. Ollè, kèng kodhu gilir kacang. Paham? Èngghi, ghuru ngajhi, Kè. Kaulâ ghi' yakin bahwa kalimat "Laulal murabbi ma araftu rabbi", jhâ' sakènga tadâ' pendidik dân kaulâ, kaulâ nèka ta' kèra onèng ka Pangèran dân kaulâ. Itu siapa? Ghuru ngajhi. Karna sè makennal kaulâ bân sampèyan ka Allah, sè makennal ka Nabi, sè makennal ka sifat-sifat Allah, sè makennal ka sifat-sifatta Nabi, panèka ghuru ngajhi. Duwân wudu, ghuru ngajhi, bhender. Duwân bhâjâng, ghuru ngajhi, ghuru pesantren ghun narèma rantana. Sampèyan pangoca', "Masè nèka Kè Musleh, bâjâ ghulâ padâ andi' pesantren makè bâ'-jhubâ'." Narèma rantana ghulâ pon. Mangkana sè ngaterraghi ka pondhuk, ka compo' panèka ghuru ngajhina. Mangkana ghulâ ta' patè setuju mon pas bâdâ orèng lebbi hormat ka ghulâ katèmbhâng ka ghuru ngajhina. Lopot ghâruwa. Ta' la cengngeng. Endâ' la. Bhender. Coba mon bâdâ hari guru, hari guru nasional, sèra sè pas langsung èpapaddhâng nèng è fotona? Dhu jhâ' ghuruna sè laèn bânnè ghuru ngajhina. Bhender, ghi? Todus mon ghuru ngajhina, korang kerrèn. Jhâ' èfoto dâ' remma bhâi rèya, Pak. Mana, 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 mana? Marè. Memang toju' pon. Molaè ghellâ' sè yeller, Mas, ya. Ghuru ngajhi. Ghulâ molaè bilân, Ma'. Ghulâ mon apidato ta' bisa tan ghulâ. Pagghun ghulâ abahas panèka ghuru ngajhi, mangkana ghulâ èkabâji'in bi' orèng polana ghulâ abahas ghuru ngajhi. Jârèya terro dhâddhi bupati, kowa. Dhâddhi bupati apa? Ghulâ terro dhâddhi bupati. Dhâddhi bupati apa? Wah, mon nyarè lako, jhâ' la narèma onjhângan la ta' kabuwâ' ma' dhâddhiyâ bupati. Dhâddhi ghulâ polana abahas ghuru ngajhi, berikan anu ka ghuru ngajhi, bah ghulâ jhân èangghep terro dhâddhi bupati. Dhâddhi bupati apa? Ghulâ dhâddhi tokang pidato la pelengngen. Ma' mèkkèrna dhâddhiyâ bupati. Ma' nyarè lako, bâkona ètangkep bân KPK. Enten, jhâ' èngghi. Makè bâdâ rèng nyothok la jhâ' èngghi. Dhu sambin sapa? Dhâddhi orèng anu, arè Kè Musleh jârèya kèng andi' calon. Sapa sè andi' calon? Ghulâ ta' andi' calon, ghulâ ta' tao ka politik, ko. Mangkana ghulâ palèng ta' ridha mon video ghulâ pas èkait-kaittaghi bân politik, karna ghulâ pajhât la ta' tao pan-ro'-noro'an politik. Èngghi la mèlè ghi' pajhân ghulâ, napa pajhân. Ta' osa anu, apa-napa, ta' osa tiniliti napa pajhân ghulâ. Kè Musleh ro mèlè sapa? Empon tèghâl. Nyoblos sè remmèyan Kè Musleh. Binè ghulâ. Ghulâ ta' tao nyoblos laènna. Sengka sè akar-tokar. Ollè ndak ollè napa? Èngghi, adâ' ghulâ. Dhâddhi kèng ghulâ matora bahwa ghuru ngajhi itu memang adalah perannya luar biasa, tapi ternyata ta' patè èyedhebbhin. Paham? Ya, mangkèn nèka lho, mosolla Babul Jannah nèka mapolong ghulâ bân panjhennengngan ngèrèng. Kita peduli ke mosolla kita. Kita dulu ngaji Quran di sini. Èajhâri neng kanto ghulâ bân sampèyan. Maka dâri ka'dinto malar moghâ ghulâ bân sampèyan dhâr ollè èlmo manfaat. Malar moghâ dhâr ollè èlmo sè barokah. Sanèka ghi, paham ghi? Èngghi. Torè. Dâ' bingkèng. Kènga'è polè. Bherri'na pèssè, Kèyaè. Saè. Ta' èberri' pèssè, Kèyaè. Saè, kor jhâ' rok-ngerok. Kèng sè cè' nyaman napa? Nyombhâng morèd. Nyombhâng santrè. Dhâddhi empèyan ngandung polè. San la lahèr dhâggi' parajâ-parajâ pangajhi. Èngghi? Ghâ-ghâ. Èngghi. Napa jhâ' rèng makè ngandungnga polè, dâ' masalah jhâ' rèng lakèna dhibi' bânnè lakèna orèng. Bhender? Èngghi la, la ngandung sanèka. Sè lakè' la pangandung binèna, Ka'. Empèyan pas ngoca', "Towa pon, Kè." Soro ghâbây kanan, soro ghâbây kompoy. Pangajhi kanto. Alhamdulillah, ghânèka nyaman adhukung. Sala la ta' dâ' remmana sakalè. Pas bâ'-abâ'ân ta' patè adhukung. Ghânèka lopot sala. Sènga' nèka lho. Nèka ghun jhâ' sakèng rèng dhâghâng jhâmo, nèka ghun endorse. Napa endorse nè? Promosi. Nèka dâ' budi nèka jual beli, jual beli terros panèka. Dhâddhi artèna napa? Nèka terrossaghin. Mosolla Babul Jannah tetep dilestarikan, ma'lè dhâddhi tempat sè istiqomah, ma'lè dhâddhi tempat sè barokah. Insyaallah, ghâr-langghâr nèka mon odi' nèng è Dempo Tèmor, maka dhisa Dempo Tèmor insyaallah salamet. Amin. Akhlak mangkèn nèka salbut, Pak. Thank you, Pak, ghi. Akhlak mangkèn nèka salbut. Dhu, ya Allah, mangkèn nèka ta' ètemmo karo'na. Bâ'-abâ'ân nèka. Dhu. Sampè' dhâng-kadhâng na'-kana' dhât-ngodâdhân nèka ta' tao kamalo kadhâng. Sampè' kadhâng tèngkana cem-macem. Torè, du'aaghi dhâr dhâddhi orèng èsaè kabbhi. Dhâr dhâddhi orèng sè ongghu-ongghu jhârna, kalakowanna kaènto istiqomah, ibadana saè, akhlakka saè, maka insyaallah tadâ' kabhunga'an, para bapak ibu, èbhândhingngaghi kabhunga'an sè madâl dhâri na' poto. Coba empèyan, andi' pèssè, pèssèna sampè' amilyaran, tapè ana'na malolo nyakè'è atè, ghâbây napa? Tapè ghulâ bân sampèyan tèngghâl makè ta' milyaran sè anyama pèssèna. Nèng sabiyasa, ghuru. Dheng-seddheng sanèka obângnga sanèka dheng-seddheng. Kèng ana' nèng sèttongnga hafal Qur'an, sèttongnga temmo dhâddhi tokoh masyarakat. Oh, wuh. Kajâ' makè tèdung. Senneng mèmpèna bânnè mèmpè bâng-tabâng patè', ghuru. Mèmpèna teppa' mèmpè, udah kamma maca sholawat, Pak, udah remma sanèka. Thank you, Pak. Ngghi. Empèyan mon ghun rajâ otang la mangkat ka Malaysia, kor visa ghi' bâdâ. La lako è kassa, insyaallah pona kor majâr. Pona kor majâr. Tapè mon mènabi ghulâ bân sampèyan ka'dinto pas karèpodhân, rèkongnga masalah bab ana', ka ka'emma'a ghulâ bân sampèyan. Jhâ' makè dâpa'a ka Malaysia, rèkongnga nèka rentek ghi' dâpa' ghi' lumbekèr. Betul? Èngghi. Torè. Buktèna, Nabi Yakub alaihis-shalatu wassalam buta ka'dinto ghârâ-ghârâ ana' poto. Ta' èngghi. Ka'dissa' bânnè ghun polana Nabi Yusuf èlang ka'dissa'. Ghulâ yakin bukan hanya sesederhana itu. Nabi Yakub sampè' ta' nèngalè ka'dissa', bukan hanya sederhana polana Nabi Yusuf yang paling dicintai èlang. Bânnè. Mèkkèr merasa bahwa arèya pastè terjadi sesuatu di antara tang ana'. Tang ana' sè dâri tang binè sè rèya, tang ana' dâri tang binè sè satèya, pagghun terjadi permusuhan rèya. Kènè' aromasa engko' dhâddhi rèng towa rè berarti kan gagal. Engko' aromasa dhâddhi rèng towa rè ko' ta' bisa maakor. Ghulâ yakin pastè ka sana. Bânnè pas dâlla buta panèka polana Nabi Yusuf èlang. Anapa? Jhâ' ghântèna ghi' bânnya'. Bâdâ Binyamin sè jhughân bhâghussa orèng. Anapa dâlla buta? Terdhâ'ân atè, para. Dhâddhi Nabi Yakub tidak langsung mempercayai. Ma' dhâddhi nabi. Dhu jhâ' rèng wali bhâi tao. Mukasyafah, bhender. Dhâddhi mon jhâ' èco-koco kan èmangghi, kertek. Jhâ' rèng nèka orèng sè semma' ka Allah. Masa seorang nabi dan rasul pas ta' kertek ka jhâ' èco-koco bân pottrana, èngala'aghi bidamin kadhib sè kokorowa. Èngala'aghi dârâ, sè dârâ nèka bânnè dârâ Nabi Yusuf, èkabâlâ èkakan macan, ternyata èngala'aghi dârâna kèbân. Nabi Yakub masa ta' andi' atè aghedhek, pagghun bâdâ, sinyal bâdâ dâri Pangèran. Dhâddhi takerjhât atèna, sampè' buta, sampè' ta' nèngalè. Mon teppa' ka urusan kana' poto para rabu, nèka makè ta' buta, bhung ta' sambhung makè pèkkèran, ngghi. Èngghi. Conto, empèyan ngèrèma ka Banyuanyar, papèssèna tadâ'. Kèrèmna mangkèn, bâjârna mangkèn, ompama. Apa ta' sambhung, tan? Ta' sambhung, makè ghâlânonen, ta' jâwâb, jâ. Ta' jâwâb. Anapa? Sossa mon urusan na' poto. Ana' coba bâdâ è lowar kabbhi. Sèttongnga bâdâ è kanto, sèttongnga bâdâ è kanto. Sampè' jhâu ta' peddhâng ka adhâpan mata. Panèng-onèng, ghuru. Makè cek-cek èmaknaè. Cek, cek, cek. Adhu. Bâdâ apa, yâ? Jhâ' cek-cek amonyè maknaè. Nyarè ngènjhât la bâjâna amonyè. Mon parlo makè tekko èbito. Krok, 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 tong. Jhâ' bâdâ apa tang ana'. Pamèkkèran ana' sial ka ana'. Padahal ana' tadâ' apa ngèddhâ. Èngghi. Kan bânnya' mangkèn ècapo' tèpo. Ètèpo orèng alasan ana'na. Èbèrri'na conto bân ghulâ. Bâdâ orèng nèka nelpon, can ana'na nèka tabra'an nèka, wah. Pas bâdâ orèng sè wah wat-watan, "Adhu, Pa', tolong, Pa'." Èko ngameggep ana'na. "Tolong ini segera, segera ditransfer, karena ini mau dioperasi. Tindakan operasinya segera. Ini 5 menit lagi. Kalau tidak dioperasi, bahaya." Ètransfer. Tompes pèssèna 50 juta. Èghâlunno' bân orèng, padahal ana'na tèdung. Dhâddhi mon ka ana' para rabu, adâ' dhângghâna. Kan mangkana embu' ta' nèngèr pèssè mon ka ana' pagghun kalowar. Yerrep nèng terro èkabâlânjhâ'â. Enca'an terro èkabelli skincare. Iyâ pola rowa ra. Terro èkabelli emmas ka toko Jakarta, ka Surabaya. Can pangara ta' èkabâlâ'â ka tang ana', tang ana' rowa la padâ kabin kabbhi. Pas toju' entar ka embu'na, Bu. Apa, Bing? Ko' duwâ arè la, Bu, ta' nemmo bherrâs. Ongghuwân. Iyâ, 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 iyâ. Adâ' kalowar emmas ro. Sè èkabelli emmas ghuru kalowar. Iyâ, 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 na'. Padahal la bânnè kawâjibhânna emma'an nèka pon. Kawâjibhânna lakèna. Iyâ, mon ghun tao qabiltu makè Musleh akabina malolo. Jhâ' sakejjhâ' qabiltu, jhâ' sakejjhâ' qabiltu. Èbâlânjhâi ta' èbâlânjhâi. Ghun tao qabiltu kèng ta' tao kabâlânjhâi. Matoro' odi' jârèya. Bâdâ tadâ'? Ayo, ayo. Ma' wah bânnya' kè mon ghun matoro' odi'. Makè sapa tao? Èngghi. Onèng bânnè hokom, torè patoju' bân ghulâ. Sènga' jhâ' pegghel, jhâ'. Mon pegghel jhâ' ngonjhâng polè. KDRT, kekerasan dalam rumah tangga, ètokol, nèka mon nèng dâlem hokom tidak bisa mengajukan cerai nikah. Perceraian dalam pernikahan, ndak bisa. Ta' cokop dalil. Tapè mon ta' èbâlânjhâi sampè' tello arè, kong-langkong samènggu dâ' bâlânjhâ sakalè dhi' sè lakè', sang perempuan boleh menggugat cerai ke pengadilan agama. Congo' nèng fikih. Berrâ' rè kana. Bah, èngkèn ghâllu. Pangajiân kan terro mateppa'a. Congo' nèng fikih. Jhâ' rèng kanto bânnya' rèng tao maca kètab. La tèngghu mon ta' parcajâ. Ghulâ nèka nyarè hokom KDRT nèka, kekerasan dalam rumah tangga. Abit ta' lem mangghi. Kèng mon usul-usulan bâlânjhâ, mangghi. Tello arè, wè. Iyâ, mon sè binè' ta' menuntut, iyâ pojhur mèyan, Ka'. Dhuli sakalangkong ka sè binè', kalangkong iyâ, Lè', bân ta' madâ' remma. Heeh. Kèng ta' langkong binè'an ghulâ matora, ollè. Jhâ' pas bân-sorombân tut-nuntut, tut-nuntut nèka, ènte' dhingngaghi. Can hokom kodhu tuntut, bânnè sanèka. Ghulâ matora. Empèyan nèka ollè nuntut, bânnè kodhu nuntut. Paham? Ollè nuntut, bânnè kodhu nuntut. Kènè' serrèna potona. La jâ-rajâ, kè' pas cerai-cerai, pas ngoca', "Tèghâl, ghulâ alakè polè." Sapa sè mènta'a? Mangkèn-mangkèn ghulâ bân empèyan jhâ' malolo kit-ngongkit masa lalu. Pas ngoca' sapanèka, "Bân jhâ' ras-kerras ka engko'," èkowa. Engko' lambâ' bânnya' sè mènta, arowa lambâ'. Heeh. Mangkèn adâ', pon. Heeh. Dhâddhi sè saè dâ' remma, can ghulâ lem pèkkèr. Ghulâ nèka mèkkèr sanèka. Mon terro saè ka kaodi'ân berkeluarga, dhung la ngalaèn. Bhender? Sèra sè bisa, la ghânèka sè abâlânjhâi la ngalaèn. Sè pentèng abâ' ta' nakal, bhender? Enga' ghulâ nèka. Ghulâ la ètuntut nga' nèka malolo makè ghering la mangkat. Iyâ, ternyata ghulâ ghering ongghu, dinah pacan binè. Ghâllu ra. Pacan binè, apa padâ bâ'ân ghâllu, ghântèna. Kèng mon ghulâ ta' ghering, ghulâ. Dhâddhi makè anona santrè ghi' ghulâ, makè mon ghulâ ghering, pacan binè, pacan ana'. Padâ bân sampèyan, di mana yang bisa, di situ. Kenapa? Karena kita memang dikawinkan itu berarti siap bersatu. Mangkana ghulâ para rabu, ghulâ panèka secara ini pikiran, ma' bisa padâ pèssè lakè', pèssè binè', nèng sè lakè' ta' ka sè binè', nèng sè binè' ta' ka sè lakè'. Dhâddhi dompet sè lakè' nèng sè lakè', dompet sè binè' nèng sè binè'. Dhâddhi sè lakè' ta' èbâghi ka sè binè', sè binè' ta' èbâghi ka sè lakè'. Kalau tubuh sudah siap bersatu, kenapa uang tidak siap bersatu? Bârâmma, bârâmma, bârâmma? Cocok, cocok, cocok. Èngghi, mangkana bâdâ orèng entar ka compo'. Ghulâ ngara èangghep dhukon. Padahal ghulâ ta' dhukon, ghulâ ta' mandhi sakalè. Èngghi. Entar ka compo', pas ngolok salam. "Assalamualaikum." "Salam." "Napa èngghi?" "Parlo pribadi." La ngètèk ghulâ. Arè bânnè onjhângan, yâ. "Ma' parlo pribadi," jhâ' ghulâ. Torè, kanto. Bis pamator kèyaè, ko. Napa, ko? Pèssè èlang, dân. Apa? Mantar ka engko' rè, jhân. Èlang è kamma? Èlang è dompet. Dompet sabâ' kamma? Sabâ' è kapèngnga calana. Ahu. Pancèng bi' ghulâ, wah. Arè ta' bèrès kaluwargana pagghun. Makè tarona sapè limusin ta' bèrès. Jadi bi' ghulâ sènènga. Ghulâ pamator ghi, jhâ' parasaan ko bi' ghulâ. Èngghi. Ghânèka sè ngala' sè semma'. Yâ mon jhâu dhu ngala' kè. Bâh, maksodda kadhi ponapa, Kèyaè? Yâ sè semma'. Mon ta' tao ka kennengnganna pèssèna embiyan sè bâdâ è kapèng calana, ta' kèra tao, ta' kèra kèco'. Ghulâ tanya, sè onèng nèka sèra? Yâ, ghulâ pancèng sènèng. Sè onèng nèka, adâ' onèng, Kèyaè, ghun sèttong sè onèng. Sèra? Binè ghulâ, ko. Oh, berarti rè nyangka binè. Oh, gimana? Siap, ko bi' ghulâ. Siap ghulâ maso' ka dâlem roma, wah. Ngala' aèng ghulâ ta' èduwâi bi' ghulâ. Ma' nyarè lako dhu jhâ' binèna sè nyangka ngala'. Mon pèssèna sè lakè' kan berarti pèssèna sè binè. Pas ma' bâdâ binèna èduwâi. Nèka ènom. Sèra sè ngènom? Empèyan bân binèna. Bâh, jhâ' binè ghulâ kèyaè sè ngèco'. Empèyan ènom, sè binè ngènom. Mèlè padâ akor ko bi' ghulâ. Bâh, nèka kèlangan. La ènom nèka pamolè kassa ko bi'. Aberri'na pèssè amplop. Tandhâ ghulâ jhâ' ta' èduwâi bi' ghulâ. Ma' duwâ'na orèng ta' ghenna ghânèka. Jhâ' pèssèna. Pèssèna dhibi'. Mon kèco'. Mon kèng ta' palèng la ta' berri' bâlânjhâ can ghulâ. Yâ kèco' bân binè. Padâ bân rèya. Orèng ghi' cè' lagghu entar ka compo'. Bismillahirrahmanirrahim. Entar ka compo'. Bis pamator kèyaè. Napa ko' bilang? Nyo'on sambhungan duwâ, ko. Kaangghuy sèra? Embu'. Anapa? Ngakan malolo. Bâbâ! Dhikal mèyan mèlè tao kabâdâ'ânna rèng na'-kana' mangkèn. Ngakan malolo. Yâ, mon ghun adhâ'âr malolo ta' la ontong, Bu. Bânnè sapanèka kèya tadâ' lesso saladhina nèko. Anapa, Bu? Ngala ollè. Marè ngakan ngoca' ghi' ta' ngakan, marè ngakan ngoca' ta' ngakan. Torèna dhâddhi duwâ'na marè nèka, embu'na mèlè ta' ngakan. Yâ, bâk rang-rang ghuru kè, wah. Ghulâ nyèngo'è kètab ta' nemmo duwâ'na marang-rang ngakan, yâ. Dung-tèdungan ghulâ. Pa', binè ghulâ ngoca', "Ta' èduwâi, Mas." Jhâ' ko' ma' èduwâna. Anapa? Arè ko' mon aduwâi, tako' engko' bân bâ'na ngalolè, pa' èduwâi bi' ana'. Pembalasan la ko' rèya. Ta' bisa jâ, Lè'. Arè hukum sebab akibat pasti terjadi di dunia. Ko' bi' ghulâ. Eh, anapa? Kabâlâ bân ghulâ. Arè embu'na ngakan malolo pas mènta duwâ. Apa, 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 ko' canè, bân. Èngghi pon jhâ' duwâi, kowa. Berri' aèng bi' ghulâ. Nèka, ènomaghi. Ènom ka sèra? Empèyan bân ka embu'na. Apa ma' ghulâ, kè? Empèyan. Mèlè ta' sedhiyân. Embu'na soro ngènom. Èngghi. Jhâ' ta' abâli polè. Nèka, tan. Tao la lelles soro. Jhâ' ghulâ duwâ soro aduwâ. Jhâ' rèng ghulâ jhâ' ta' patè tao. Mon apidato, mayu. Makè la bâdâ jenderal, yâ adâ' apidato ghulâ. Yâ la biyasa, mon duwâ'ân nyarè kèyaè laèn, jhâ' ghulâ ta' tao. Ghulâ soro nyarang. Terros. An. Lanjut. Sip. Ya, lanjut. He, tokang syuting, mulai berapa menit? Hah? 40? Ongghuwân, deh. Settè kowe. Jujur, 40. Bhender la karo 40. Jhâ' ko' ghun ngetes. Dâmma tokang foto la. Ma' buru nom-tom jârèya. Jhâ' apalè mon molè ghellâ'. Pèlè sè din-raddhin, Tat. Pon. Salanjutnya, kaulâ mator ka panjhennengngan. Kalimat sè ghellâ' ghuru bâdâ terrosanna, Ma'. Ba'dul hukama. Kelanjutnya, "Wa man lam yastasyir fil umur lam yasil ila hajatihi." Sapa orèng sè ta' bhâk-rembhâk è dâlem parkarana, ta' kèra tekka hajhâddhâ. Mangkèn nèka ta' patè bânnya' orèng abhâk-rembhâk ka saseppo nèka. La pas dur nyolodur. Bhender napa bhunten? Sènga' mon lambâ' dâri sakèng parcajâna ka kèyaè ghuru langghâr, nyamana ana'na mènta ka kèyaè mon lambâ'. Wabuh, mon samangkèn ghâjâ' nyama. Jhâng-lanjhâng, pas enga' rowa ollèna. Arè. Ro. Dâ' emma' arowa. Jhâ' so' maso' ka dâlem panggung. Ta' temmo, la temmo nyo'bul. Jhâ' nyama jhâng-lanjhâng, nyamana rèng sakampong rowa ghi' dhibi'i. Èngghi. Coba mon nyamana rèng Arab sampèyan, Muhammad, Ahmad, Asim, dhâ' nèka, Daud, dhâ' nèka. Huh. Nga' ghulâ bhâi nyamana tello'an. Muhammad, Musleh, Adnan, tello'. Èngghi. Huh, coba sampèyan nyongngo' dâri nyamana. Ghulâ bânnya', ghulâ nemmonè nyama jhâng-lanjhâng bânnè. Sampè' eppa'na dâlla ta' tao. Nap, sèra nyamana ana'na sampèyan? Ta' onèng. Embu'en sè aghâbây ghânèka. Embu'en sè aghâbây. Tao embu'en jhâ' ollè dimma. Dhâng-kadhâng ngèdingngaghi artis rowa, tè. Tèngghi? Ah, bâdâ artis nyamana cora' bâ' keren, pamaso'. Ya, tèngkana padâ bân artis. Coba nyama lakè, ghulâ onèng. Aberri' nyama, mèrengngaghi. Aberri' nyama ka rèng binè', anyama Aminah. Ta' rèng tandhâ. Nyamaè Aminah ghi, puh, saporana ghi. Anapa? Towa. Aminah. Jhâ', can jhâ' rèng paè pambadhur. Aminah nèka artinya adalah perempuan yang bisa memberikan rasa aman. Ya. Mappa. Tandhâ orèng. Èngghi, coba Aminah. Bâdâ rèng nyama Aminah? Bâdâ, yu. Èso' èolok sèra sampèyan mon Aminah kanto. Mina. Oh, Mina. Bhender pendhânan mon, Pak. Ini ta' arapa, yu. Zulaikha, Bukleha. Bukleha. Aisyah, Isa. Enjâ' pendhânan ghi. Aisyah, Nyi Isa. Bhender ghi. Aisyah. Fatimah, Tima. Fat, ya padâ bhâi. Ya, jhâ' rèng ta' patè endâ'. Enga' ghulâ nè. Ghulâ kan korban ongghuna. È dimma bâdâ bhâsa Arab Musleh? Mayu, terro tawa. Ta' kèra nemmo sampèyan nyarè sadhunnya Musleh bhâsa Arab. Tadâ'. Sè bhender Muslih. Masa bâdâ? Bismillahirrahmanirrahim. Dâ' iyâ bâdâ. Musleh adâ', Muslih. Kèng mon èpamuslih, ta' kèra tao rèng Dempo Tèmor. Sapa sè apidato nèka? Muhammad Muslih Adnan. Èncana orèng, "Rèng dimma jârèya, Pak?" Arowa satu pidato, jâ' adâ' la. Adâ' orèng sè nyama Muslih, dâ. Mon Kè Musleh, bân. Allah, iyâ rowa èkowa. Ta' bisa, dan jâ' la Madhurâ. Pas orèng, pas ènyanyèyaghi ghuru. Èkoca' orèng Madhurâ ghâ-oghâ. Jâ' ngoca'an rèng Madhurâ ghâ-oghâ, padâ ghâ-oghâ. Rèng Jhâbâ nèka jhilâna nèka jhilâ Jhâbâ, padâ bâ-ngobâ kèya, torè. Ibrahim As-Samarqandi, Tuban, abana Sunan Ampel, èobâ Ibrahim Asmoro Kondi. Padâ kèya ghâ-oghâ. Abdurrahman, ghuru mon can rèng Jhâbâ sè asli Ngadurrahman. Abdurrahim, Ngadurrahem. Padâ, padâ. Bangladesh, coba itu, sampèyan rèng Bangladesh, mon soro adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," Bangladesh. Dhâddhi rèng Madhurâ mangkè ngoca', "Masya Allah, Insya Allah," kodhu berarti bâk bâdâ ron-toron Bangladesh. Bangladesh. Rèng Arab, jhâ' rèng bhâsana rèng Arab. Jhâ' kaulâ bhâsa Arab, bânnè rèng Arab, nèro bhâsa Arab, tidak bisa. Sè pas asli sè ta' bisa. Ya sètan, no, syaiton rèng Arab. Dâpa' ka kanto, sètan. Masa' pas nyanyian, "Ada syaiton." Kan jhâ' ta' lebur. Nyanyian dangdut lambâ' ghuru, "Ada setan." Masa' pas èpa-Arab, "Ada syaiton." Ta' lebur. Ini ngakin. Mon rèng lambâ' dhâri parcajâna ka ghuru, nyamana mènta ka ghuru. Tuh, jadi, abdhina bângona compo', Kèyaè, kowa. Èngghi, napa? Nyo'ona tangghâl, gitu. Jhâ' pateppa' ka lo'-tello', na'. Mon lo'-tello' ghânèka lakon buri'. Kan bâdâ sè ngoca' sanèka. Colo', tabu', buri', sanèka. Anu ngèna, moros, Pa. Ghânèka ta' kèra nemmo biaya dhika. Mon sè sopanan laèn polè, bânnè, bânnè. Bismillah, alhamdulillah, innalillah. Dhâddhi mon lo'-tello', bismillah, alhamdulillah, innalillah. Jhâ' pateppa' ka innalillah, na'. Pateppa' ka alhamdulillah. Bâdâ sè sanèka, na'. Jhâ' pateppa' ka rè na'as, na', èko. Bilâ rè na'as nèka, Kè? 3, 6, 3, 5, 13, 16, 21, 24, 25. Ghânèka jhâ' pateppa' ka ghânèka. Si, cora' adhukonna ko' ora sèdhâ. Dhâddhi, 3, 5, 13, 16, 21, 24, 25. Jhâ' pateppa' ka ghânèka, na'. Bâdâ dhâbu sapanèka. Kèyaè nèka sè adhâbu nèka, ongghu nèka. Ollè ijazah ghulâ. Tang arèna pa' bhâi, bulânna pa' bhâi, mon ako-lakowa, jhâ' patobâng, jhâ' palopot dhâri tangghâl 17 bulân Madhurâ. Nèka katoronan Syaikhona Kholil nèka sè adhâbu. 17. Dhâddhi, empèyan bulânna pa' bhâi, takèpè' la takèpè', takèpè', tapelkot la tapelkot. Pokokna tangghâl 17, barokah. Nyaman, nyaman. Amolana roma tangghâl 17. Ambit makabina tangghâl 17. Bulânna pa' bhâi jhâ' nya-tanya. Nah, nèka. Bâdâ sè nèka. Nèka pètodhun ghuru, kamma sè parcajâ bân empèyan, ya torè. Empèyan pas ta' parcajâ sakalè. La jhâ' iyâ. Al-ayyamu kulluhu lillah. Al-ayyamu kulluhu lillah. Hari itu semuanya adalah milik Allah. Adâ' jhubâ', adâ' bhâghus. Sèpa', kor jhâ' ter-kobâtèr. Bâgi kobâtèr. Enjâ' anu kana, bâ iyâ. Wah, kodhu atoro'. Kèng mon empèyan jhâ' ta' parcajâ sakalè, ocol ta' parcajâna, paparcajâ ka Allah. Sèpa', kor jhâ' nya-tanya'aghi sakalè. Ngartè? Mon ghi' nya-tanya'aghi, ya, ta' bisa. Enga' kèyaè dhân ghulâ. Sèra kèyaè dhân ghulâ? Kèyaè Haji Zaini Abdul Mun'im. Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo. Kè Zaini Mun'im ka'dinto dhimèn jâèpon almarhum, ghulâ ta' kajâpo' bhunten, jâ' rèng muassis nèka. Anu, pengasuh pertama. Dhimèn parappa'na mongghâ'â kubâna masjid nèng è dâlem, pas èpanglo bân orèng Tanjung, jâ' rèng lambâ' ta' èolok kèyaè. Ècellok, "Ajji, ji, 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 ji. Ampon, patoron, patoron." "Anapa, Pa'?" "Naghâdhina." "Naghâdhina, Ji." Ah, wah, kèyaè adhâbu, "Patoron, patoron, naghâdhina." Èroko'en pas naghâdhinana. Sè ngabâlâ ghânèka, Pa'. Roko'en, èkopi'in, lèthèk kopina. Serem sedeng. Wah, marè sanèka pas palèman. "Ghulâ palèman, Ji. Kalangkong, ko' roko'an bân kopina." "Èngghi, kalangkong, Pa', pètodhuna." Ghubâr orèngnga ghânèka. Pas kèyaè adhâbu, "Paongghâ la, naghâdhinana la molè." Ghânèka sè ta' yakin sakalè berarti kèyaè. Ndak masalah, kèng jhâ' pas langsung motel pèkolan è adâ'na orèng. Ghânèka nyamana tata. Jhâ' pas sanèka, dhu tawaf. Ella ta' ollè. Dhâddhi, ompama bâdâ rèng towa, "Ma' molaè satèya bân, Cong, dinah ta' bhâghus, Cong." "Oh, èngghi. Sè saè bilâ?" "Yâ, bulân-bulân rèya." "Oh, èngghi." Kor la èngghi, mon sampèyan ta' yakin, jhâ' toro'. Mon sampèyan yakin, toro'. Kor jhâ' pas langsung menentang è adâ'na orèng. Anapa? Perasaan, ghi. Sakitnya tuh di sini. Heeh. Ngerti, kok? Paham, paham. Mator ka kèyaè. Lambâ', kèyaèna makè ta' andi', aberri' ca'-bâca'an, bâca'an lancar rejhekkè, èkala' bân santrèna. Kalangkong, Kèyaè, kalangkong, duwâna èngghi, Kèyaè, duwâna. Abdhina marantau nèka ka Saudi, abdhina nèka marantau. Iyâ, Na', bâca jârèya, Na', malè lancar rejhekkèna. Èbâca, barokah ongghu mon lambâ'. Mon mangkèn jârèya bâ èangghep jhâmo bân rèng-orèng. Èbâghi, èberri' duwâ bi' kèyaèna, bi' ghuru ngajhina, malè lancar rejhekkèna, pangoca' sanèka, "Ma' polora èbâghi ka engko'. Ma' ta' èbâca dhibi'. Dhu jhâ' kèyaè padâ ta' andi' apa." Orèng apa rèng kantha jârèya? Nèka mangkèn santrè, Pa', sè bâdâ, Pa'. Ghâlânon, nyo'on sapora mangkèn nga' nèka. Du'aaghi pottrana sampèyan dhâr ta' dâ' nyalèndhâ'â. Amin. Du'aaghin. Polana mangkèn nèka bânnya' na'-kana' nèka lep-tasalep. Sè bânnya' marosak otakka na'-kana' mangkèn obat. Obat. Dinah ghulâ ta' ngoca'a lem ka dâlem. Yâ, ngartè ka obat, yâ? Yâ, la dinah mon la ngartè. Obat, pegghâ' nèkana. Makè ta' tao katodus, Pa'. Makè embu' nè toko la mon ta' èberri' pèssè. Dhâr mar salamet, ah. Sè mangkèn parappa'na ècapo' panyakèt ghânèka, dhâr bârâssa. Barokana nèka, dhâr èparèngana sadar. Amin. Dhâr èparèngana sadar. Amin. Dhâr èparèngana sadar. Terutama bu-ibu, Bu. Jhâ' la TikTok malolo, Bu. Aduh. Aduh. Duwâ ngangghuy napa, Kè Musleh? Jhâ' ghulâ bânnya' ta' apal. Fatihah, yu. Masa Fatihah ta' apal? Berarti mon Fatihah ta' apal, kan ta' abhâjâng sampèyan. Sala dâpa' ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ulangè, lang-ulang. Pas mator lem atè, "Ana' abdhina, ya Allah, pabhâghusaghin ahlakka, patako'aghi ka ajunan." Sanèka. Kèyaè du'aaghin. Ghuru abdhina Kè Abdul Adzim dhâr sehat, ya Allah. Sanèka. Paham, ghi? Dhâr lanjhâng omor, ya Allah. Sanèka du'aaghi kèyaèna. Du'aaghi. Malè sambung. Jhâ' kèyaè ghi' ta' sèdhâ masa Fatihana. Bo, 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 bo. Dhâddhi Fatihah khusus rèng sèdhâ, dâ' iyâ. Fatihatul Kitab lima quri'at lah. Orèng maca Fatihah, napa can niyatta. Dhâddhi èniyati bhâghus kaangghuy adu'aaghi orèng, mustajab. Mustajab, nè. Torè. Ghulâ bilân atawa bâb apossa orèng. Possa. Pas ghulâ ta' bisa, anu, èpè'-tèpè' bân orèng. Pas bâdâ orèng maca du'a, anu, ra, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka," bâh, ta' èterrossaghi, ta' osa ra, ghân ghânèka bhâi, kok. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ghulâ asal ta' patè yakin, tan. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Matè èterrossaghi rè can ghulâ. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Tarèng apèyak orèng. Sih, maman tèrè can ghulâ. Èyangghuy malolo bi' ghulâ. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ghânèka ta' ghenna Fatihah ghun "Iyyaka na'budu" la bisa mapèyak orèng. Jhâ' mon Fatihah, can ghulâ. Bhender, bhender, ghi? Conto polè. Saayat bisa mamaso' ka sowarghâ. Mon parlo ta' dâpa' saayat. Napa? Alhamdulillah. Ta' osa Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Dhâbuna ulama, kadhi ulama. Alhamdulillah nè huruffa bâdâ bellu'. Bâdâ bellu'. Padâ bân bitongnga labâng è sowarghâ padâ bân bellu'. Sèra onèng, sèra orèng sè maca alhamdulillah kalabân ikhlas, maka orèng ghânèka jâèpon bhâkal èyatorè maso' sowarghâ dâri bâng-labâng sè bellu' èyatorè dâri kamma bhâi. Ta' osa Rabbil Alamin, ta' dâpa' saayat Fatihah la bisa maso' sowarghâ. Bân mon lengkap Fatihah dâri attas ka bâbâ, maghulur manangès ka Iblis. Dhâddhi Iblis palèng tako' ka ghânèka. Ayat Kursi toron ta' nangès, ten. Fatihah toron aghulur nangès, Pa'. Dhâddhi, empèyan mon maca'an Fatihah, èkamoso Iblis, empèyan. Paham? Mon terro mano Iblis, maca Fatihah. Lagghu' ghânggu' maca Fatihah. Alhamdulillah, sè koca' mal-amalan wa'-towa'an. Ca'-bâca'an palèng towa nèka Fatihah. Polana palèng apal. Sè nomer tello', paham, Bu? Bocah la sajjhâm nè. Ta' iyâ, kè? Sajjhâm, la, ro sajjhâm. Ghulâ ngallè kato bintang. Pong-pong bâdâ rèng ngonjhâng. Sè nomer tello', kalimat bâdâ nganè kana. "Wa man lam yudari ahlahu dzahabat ladzdzatu aisyihi." Sapa orèng sè kasar ta' alos ka kalowarga dâlemma, maka è dâlem roma jârèya kenikmatan hidup dia akan hilang. Ngartè? Ghuru langghâr ngajhârin kabhâghusân, dâpa' ka roma ana'na pèra' ghun èpoppo malolo, ta' kèra ngaollè èlmo bân ta' kèra ngaollè akhlak sè bhâghus. Orèng nèka bilâ dâpa' ka roma, jhâ' pas serius malolo aghâjâ'. Nabbhi Muhammad alari sareng Sayyidatina Aisyah. Sèra sè mennang aghindhung. Sih, mesra, kè? Mon bâbâna lakè binè pas ta' dhung sapa'an. Sè lakè maso' ka dâpor, sè binè kalowar dâri dâpor. Ko' ngakan, Lè'? La kan ngakan, ra. Messa'na, Lè'. Mon la messa'na kan kakan, jâgâ nya'-bânnya' tanya. Aghâru sè aghâluno'an nèng padâ bân bâdâ durina wâdina. Sè binè entara ka pasar, la padâ jhâ' pang-sapa'an kèya bân sè lakè. Adhu, adâ' la ta' ètemmo. Dâpa' ka romana pas ghun di-rendiyân, bân ana'na pèra' ghun la mokola malolo, pas ana'na pas ngoca', "Bilâ sè matè rèng kaduwâ rè?" La ceremmet, ro. Ma' lesso. Nikmat odi' nèka ta' nyaman. Ta' èlang pagghun. Bilâ nèng è dâlem kalowarga la ta' nyaman. Mangkana mon bâdâ kalimat sanèka, Ghuru. Rokat dhisa. Aro sè usaha rokat bânnè dhisana. Orèngnga. Dhisa nèka ta' andi' sala. Apa jhâ' è dimma bâdâ dhisa alako ma'siyat? È dimma bâdâ dhisa alako ma'siyat? Jhâ' orèng sè alako ma'siyat. "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha dhalimun." Engko' rè ta' toman marosak dhisa, ta' toman marosak kottha, ta' toman marosak naghârâ, ta' kèra maancor jâgâ. Kecuali penduduk negaranya itu yang memang ta' ghenna, dhalim. Dhâddhi mon penduduk negaranya dhalim, marosak dhisa, berarti dhisa nèka korban. Sè rokadhi, rokat dhisa. Mon dhisa ta' andi' sala, orèng sè ta' ghenna. Rokat kampong èkowa. Kampong ta' andi' sala. La coba bâbâjheng solat berjamaah ka jit-masjid. Wuh, mon ta' wah makmor. Makmor. Ya mon tar ka umroh, bâjheng solat berjamaah, la biyasa kè. Ongkossa larang rowa. Pas ngoca' tako' ta' abâli polè. Dhâddhi bâjheng ka Masjidil Haram, ka Masjidil Nabawi. Ghânjhârânna jâ-rajâ, 100.000 bân 1.000. Dâpa' ka Dempo Tèmor, anjlok, pas karè 27. Oh, dâ' pas sampèyan pas ta' ano, pas ta' mangkat. Coba mon sampèyan lebur asolat berjamaah ka masjid. Abu, kejjhâ' nèka, no. Nèka sampèyan mon lebur asolat berjamaah dâpa' ka Dempo Tèmor, berarti sampèyan manusia luar biasa. Maka sampèyan bhâkal ngaollèya nikmat sè luar biasa. È kamma? È sowarghâ. Amin. Nah, mon nyarè sombhângan masjid mangkèn bânnya', Pak. Sampèyan mon ghun nyambi pèssè 1 juta molaè dâri lao', tadâ' sampè' ka bâru'. Mon kèng jhât aberri'na bâk rajâ, tadâ'. Ta' osa aberri' satosan, aberri' 50 èbuwân bhâi, tadâ' dâpa' ka bâru'. Kojhu nyercek. Bhender? Bânnya' mon pembangunan masjid, Ka'. Bânnya'. Kèng pertanyaanna, kemakmuran masjid yang perlu dipertanyakan. Mangkana ghulâ cè' bhungana mon bânnya' tan-tarètan jhâk-ngajhâk untuk memakmurkan masjid. Ngèrèng, ghulâ bân sampèyan mon bâdâ orèng jhâk-ngajhâk amakmorraghi masjid, jhâ' rasanè, kancaèn, bhârengngèn, ma'lè barokah. Nah, musholla masjid ka'dinto. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Sia. Dimma MC ini? Langsung doa nih. Oh, kita deh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.